Und jetzt bin ich, wo bin ich jetzt? Scheiße, dort is net gespeichert. Ja, dieser Trottel. Komm, wir gehen um. Nein, dreh ich durch. Ja, jetzt muss ich den Scheiß nochmal verkaufen. Hello there. Feel free to Scheiße, was für eine Qual. Ja, zieh fix, hä? Normalerweise tut er immer selber speichern, gell? So nebenbei. Aber scheinbar diesmal net. Hat einfach keine Lust gehabt. Der wollt mich halt ein bissel plagen, gell? Gehört auch dazu. Kann man das nicht markieren? Damit ich alles auf einmal verkaufen kann. Pass auf meine Knarren. Mein ganzes Arsenal dabei, schön. Und die Sturmgewehre. Wie es aussieht. Davor war ich bei über 8000, gell? Die mag ich wieder haben. Gut, passt schon. Und einmal speichern. Bevor ich's wieder vergiss. Und jetzt werd ich mich nochmal da abplagen. Die Herrschaften. Das hat nie gehabt. Pass auf, mein Schutzschild. Hat noch nicht aktiviert. So, der ist gut. Ja, der Pappenheimer. Ja, das ist die Amelia. Wo ist denn der Andrew? Was geht denn da ab? Der ist so gefährlich, ja? Okay, Buben, Abmarsch. Komponenten. Eine verbesserte Unterbrechungspistole. Die brauch ich nicht. Jetzt könnt ich allerdings, warte mal. Eine kurze Bastelstunde. Der Scheiß. Recyceln. Und jetzt mach ich mal Sprengfallen. Wie viel geht denn? Grad ohne? Scheiße. Und bei der Gesundheit gingen vier. Da gibt es, ha? Ich find da dauernd Schutt, oder? Damit wir die Massen haben. Ja, und? Bei ihr? If you have a minute, can we talk? Nein, nicht du. Was möchtest du von mir? Can't help him right now. I got a Zeit für die. Hi, Zach. How are you? Hello, Amelia. I'm fine, thanks. Ein Gespräch unter vier Augen. Nein. Wo bin ich dann hie? Er zockt do einer. Na, was sagt denn? Zum Schuppen Inno 4. Na, was treib ich do? Ja, Freunde, im Schuppen bin ich. Meter do hinten? Ne, oder? Scheiße, ich hab keine Ahnung, was ich tun soll. Jetzt warte ich genau auf den Punkt, gell? Hi, Zach. How are you? Hello, Amelia. I'm fine. Private Themen. I want to keep investigating. Remember what we found in the archives? The secret military shit in Eos Chasma? Yeah. So how do you want to do this? We gotta find a way to get into the military archives in Ophir and steal some files. We don't even know where these files are, Amelia. But maybe I know someone who could point us in the right direction. Eliza Major, my former captain, would have access to all of them. Ask her to read 'em and tell us what the hell's in there, then. After that, we just gotta get back to the rover and make trails for Eos Chasma. That road must have been taken dozens of times, Amelia. If your father was there, we'd have found him by now. That's not true, Zach. Nobody takes that road anymore. Not with the shadow paths. There's no reason to take the rovers that way, since the area's already been mapped out. All he wanted was to find that kid. We should take that road, Zach. Please. Amelia Hilfe zusagen. Ja gut, san mer net so. Sure. If that's what you want to try. You know it's been a long time, though, Amelia. The odds of us ever finding him alive... They don't exist, Zach. He's dead. I know that. Honestly, I just want to know why. Auf der Suche nach ihrem Vater. Finde den Rover. Ja, das heißt, ich muss wieder zu Eliza Major. Can't open the lock or break it. Gonna need the combination. Ein die Kombi, scheiß drauf. Ja, da hammer nix. Ja, Deppen. Hey. Hey back. Was hat er dann do? Hey, sorry about earlier. What did you want to talk about? Thanks to you and Scott, I got my abilities back. Doesn't make me a technomancer, though, does it? Doesn't make me one of you. And I know you all go through a lot of training together, which I never had. Everything I know was picked up from an old renegade technomancer who showed me some of the basics. Had to trade it for a little serum. But I'm tired of being on the outside. I just want to belong. If you, I guess, think I'm worthy or whatever. Can't help him right now. I gotta finish the stuff I've already started for others. Ja, scheiße. Wie komm ich denn jetzt zum Südpol, ha? Kannst du mir das sagen? Er sagt, in den Schuppen laufen, aber was tu ich da? Das sagt er mir nicht. Kann ich irgendwas finden? Ja, da is nix. Und dort halt wieder rausgeh. Scheiße. Die Kleidung hätt ich. Zum Schuppen in O4. Aber was dann? Was erwartet der? Scheiße. Ich hab keine Ahnung, was ich tun soll. Es is aber auch total idiotisch beschrieben, gell? Muss ich zugeben. Ja, pass mir auf. Ich lauf mal zu Eliza Major. Eliza Major. Ja, das heißt, ich muss wieder zur Börse. Das heißt aber auch wieder, nauf, rauf, rein. Gradaus. Ja gut, auf wieder. Hallo Freunde. Geh grad vorbei. Ganz fort? Nein. Warum nicht? Hopp, hol den Deppen. Damit er's lernt. Na, gute Frau. Leider von den Socken gehaut. So, weg damit und her da. Gut. Und weiter geht's. Denn schließlich wollen wir vorwärts kommen. Moment. Jetzt lauf ich. Scheiße, wo lauf ich hin? Ja, rechts zu mir, oder? Eliza Major, da müssen die wieder durch den Untergrund. Ja, rechts rundum. Beziehungsweise links rundum. Nein, mag nicht. Ich streike. Heut renn ich lieber. The last mineral consignments were delayed. It's going to really mess up the factories and workshops. Because of the war? Sorry, bin grad auf der Durchreise. Keine Zeit für euch. Oh Gott, da sind die wieder. Der ganze Rudel. Da renn ich vorbei. Hab ich keine Lust drauf. Ja, es geht dahinter. Scheiße. Treff ich nicht. Wobei. Verschwinden die. Geht das? Ja, wen bringst du mit? Geht doch nicht dazu. Ja, Amelia, ist das dein Freund? Ja, oder naja. Grad kennengelernt. Na gut, Abmarsch. Das Blöde is, jetzt muss ich wieder da durch. Und da müsst ich am besten gradaus laufen, gell? Oder gehen wir da hinterher? Mein ich besser. Ich glaub, links herum is besser. There he is! Get him! Ich lauf a bissel zurück, gell? Damit ma vorwärts kommen. Mann, ich werd des nie was. Oh. Das stimmt schon, oder? Au. Ja, der mag treffen. Ja, des bereitet Vergnügen, gell? Eins rumdreht wie der letzte Trottel. Ja, in die Mine lauft sicher nicht, hä? Scheiße. Ja, da hinten is es a bissel eng geworden. Ich kann da, wart einmal. Renn ich da uff? Renn ma da uff zu den nächsten Deppen. Wo geht denn da raus? Nein, hab keine Lust. Was sucht denn? Scheiße. Das war leider nix. Und das hat leider gesessen. Ja, schaut mal, es geht gleich wieder schief. Ja, die Kundschaft is a bissel lästig. Ja, so mal, wie sind das noch? Gut, gehen wir wieder runter. So, war's das jetzt? Gott sei Dank. Ja, weil die blöde Kuh da stehen muss. Captain, good to see you. I really need some information about Scott Seeker's son. Like, what happened to him after he got arrested? You know how monitored we are, Zachariah? What do you want? I go poking around, we could find ourselves fired. Or worse, for a mutant. Beziehung zu ihr betonen oder überreden. 100 %. Whatever we find isn't gonna bother anyone today, but it could bring some peace to the people who never stopped loving or wondering what happened to the boy. The more I learn about it, the more complicated it gets. I'm just trying to bring some peace, Captain. Just look into some dusty files. No one's gonna care. All right. Hope you're right, Zachariah. We'll dig into the archives, but it'll take some time. Tomorrow'd be the earliest. Tomorrow it is. Thank you. I'll come back then. In 12 Stunden. Ja, du blödi Kuh. Un dann muss ich widder da her. Scheiße.